Ианакәзаалакгьы, Аԥсны лахьынҵас иаман иара зыхьчашаз аҵеицәа ргылара. Ус акәмызҭгьы, егьараан ҳАԥсны ртәыртәхьазаарын зқьышықәсала атәым милаҭқәа уи знапахьы иаазгарц иашьҭалахьаз. Аԥсуаа ахаҵара мцабызны жәытәнатә аахыс рдаршьа ишалаз аадырԥшит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵоз абацәа рхаҭыԥан игылон аԥацәа. Рыцҳарас иҟалаз, егьа игәыхьзаргьы, аԥацәа анҭахалак ашьҭахьгьы урҭ ршьоуразы иангылоз ыҟан абацәагьы. Ус ада хьчашьа амамызт ҳаԥсадгьыл. Анатоли Мџьыҭ-иԥа Агрба данмаҷыз инаркны аџьабаа иаҵагылаз иакәын. Дахьиз, дахьааӡаз Абгархықә ақыҭа акәзар, аҭаацәара даналала нахыс дахьынхо-дахьынҵуа Бзыԥҭа ақыҭа Асԥаҳабла ауп. Ҟәланырхәа ииз, иааӡаз Анатоли иԥшәмаԥҳәыс Зоиа Аркадиа-иԥҳа Сақаниеи иареи иаԥырҵеит аҭаацәара ԥшӡа, ирааӡеит ԥшьҩык ахшара, рыҩԥацәа, рыҩԥҳацәа, Даур, Наур, Фаиа, Фатима, Аграа. Ԥхӡашала мацара идыргылеит рыҩны, еиҿыркааит рашҭа, ргәара. Ахшара реиҵбы Наур ида егьырҭ аҭаацәарақәа ирылалеит, иҟалеит урҭ рҵеира. Урҭ иреиҳаз анасыԥ иарбаныз! Аха абзиа наӡа ҟалом ҳәа шырҳәо еиԥш, Анатоли Агрба игәараҭаҿоуп Аԥсны аибашьра ианналага раԥхьатәи алԥсаа дахьыҟалаз. Уи аибашьра аԥхьатәи амш азы Аҟәа ацҳа ҟаԥшь азааигәара аӷацәа иҭадырхаз Наур Агрба иакәын. Усҟан Наур арра маҵура дахысуан аԥсуа гвардиаҿы, Гиви Камыгә-иԥа Агрба имашьынарныҟәцаҩыс дыҟан. Ачасть аҿы иара инапы ианын Гиви Камыгәович аполк акомандир аиҳабы иҟаз ихаҭыԥуаҩ Агрба иныҟәгара. Ачасть аҿы сара уа машьынала сеиқәшәамызт, џьара ацарақәа ӷәӷәаны иҟалон, избанзар, игәаҳҭар акәын аграницаҿы иҟоу, егьырҭ аҳәаақәа рҿы иҟоу, абарҭ зегьы еснагь акомандир напынҵа ҳаиҭон, ҳцон, игәаҳҭон. Усҟан са саазго сымаӡамызт, Гиви Камыгә-иԥа иара имашьына дызқәтәаз абри асолдаҭ Агрба Наур дынсыҭаны, ҳамҩа ҳақәиҵон, ҳусқәа зегь ҟаҵаны, ҳаиқәыршәаны ҳааиуан. Агрба Наур Анатоли-иԥа, сара дахьынӡаздыруа, иааилкааша хәыҷын, агәырҵҟәыл бзиа змаз, ааӡара бзиа змаз, арра амаҵура ахысра бзиа избоз. Убри ахәыҷы, нас, лассы-лассы машьынала џьара санцоз, сызгоз, саазгоз иара иакәын. Убри убас иацәажәара, иҟәышра, даара уи дархәыцратә иҟан. Усҟан ҳҭагылазаашьа бзианы ижәдыруан, ақырҭқәа, аԥсуаа ҳаизыҟазаашьа. Нас, уаҩы ибаратәы иҟан аидыслара зыҟалоз. Нас, Наур, угәы иаанагои, абас уҩызцәа зыҟаҵоу, даҽа ситуациак ҟалар ҟалоит ҳәа саниацәажәоз, ус иҳәон: да, сҩызцәагьы азыҟаҵоуп, саргьы сазыҟаҵоуп, ҳаԥсадгьыл иаҭахыз иаҳхьчоит, акы ҳацәшәаӡом ҳәа убас иҳәон. Дунеихаан исхашҭуам иара зны-зынла иҩызцәеи иареи еицны абри атехника автомашьынақәа иаҳа иҟақәаз ачасть аҿы, нас иҳамақәаз иҵегь убра акык-ҩбак ыҟан, еимыхны сааҭк ала инеибырҭоз ыҟан, џьара гхак анаиулак. Дара рнапы иҵырхон, автомашьыноума, даҽакоума, зегь бзиала рнапы иҵырхон. Амашьына уаха егьараан заа ҳзымаалак, нас арраҿы уи даныҟоу заа, сааҭк азы данаауп, ҩба рзы данаауп, аха амашьына наргыланы, имашьына ирыцқьаны, иҩныҵҟа ирыцқьаны, акәша-мыкәша, аҳәынҵәык џьара абцарак ақәымсамкәа, абарҭ зегьы еилырганы иҟаҵаны, нас днеиуан. Уи аҽныгьы аибашьра ианалагоз ацҳа шкәакәаҿы убра дҭахоит. Ишырҳәо еиԥш, иижәшаз аӡыхь ахы ҵнамхыцызт усҟан данҭахоз, 18 шықәса зхыҵуаз Наур Анатоли-иԥа Агрба. Ари раԥхьатәи хыҭҟьаран, раԥхьатәи ԥсыҭбаран, раԥхьатәи лабжышан. Раԥхьатәи ааха зауз ани аби Уи ашьҭахь шәҩыла анацәа абацәа ишырҳәоз еиԥш, ари аҵыхәтәантәи ԥсыҭбаразааит ҳәа рҳәагәышьеит. Аха. Сыҷкәынцәа ианыхәыҷыз нахысгьы, ҳара иҳацәшәоз, уааӡашьазу сыздыруам, аха ишәаԥырҳаԥ уа иаҳзымҵаакәа адунеи ангәара иҭымҵыцызт. Рҩыџьагьы неибынеиԥшны атехника бзиа ирбон. Абри амашьына уаҳагьы рҭахӡамызт, авилес ҳаман. Адунеи аҟны иааимхыршәшәаны ибиҭон ахәыҷы мыжда, аправагьы имамыз Наурикгьы. Даур усгьы амашьынақәа даже иԥхасҭахазгьы абра амотор инаркны зегь ааганы идырҟаҵон, инапы бзиан цәгьала. Нас ашкол ашҟа ианцаз ахьӡызгьы ашкол аҟны иддырҵон абри акурсқәа, ирхырыжьуан убра ашоферра. Уара абри ашоферра шәымҵан, уара, сҳәеит, шәаб амазут сгәы ԥҵәахьеит, ашоферра шәымҵан, сҳәан. Мама, рҳәеит, папа ҭаҳцәак ҳныҟәигон, рҳәеит. Дшоферын ҳәа иҳазныҟәымгеит ҳәа бгәы иаанагома ҳәа сеиҳәеит. Наур ихәҷышьагьы убас сынсы, ҳара ҳтәала иҟоу иҳааӡеит ҳәа изаадыруа адунеи ахаан. Ҳгәы ицәыхьызгьы акы ҟарҵомызт, имҵакәагьы акы ҟарҵомызт, ҷыгәда аҵара рҵон, рхпату ақәҵаны иҟан. Убра зегь раҵкьысгьы, иахьӡузеи, сгәы ааҭызгаратәы, абри ашкол аҟны акурсқәа иахымсуази, абри ашоферские акурсқәа ихысуан. Убра аправа аниоу иара, иқәра ыҟаӡамызт усҟан аправа икратәы. Ашьҭахь аттестат анрыҭоз, иахьӡузеи, иправагьы аттестатгьы ааидкыланы, убри аҷкәын, убри лыхцәажәеит Ҭаркьыл Милор Заабеҭ иԥа, директор школа сдыруан убасҟан. Наур иоуп, да, ари анамыс имоу иҳәеит, ари ауаҩра имоу иҳәеит, ари дысхәыҷ бзиоу иҳәеит. Сара сарӷьа жәаҳәа ауп дзысыԥхьаӡо ҳәа. Сгәы убас иааҭнагеит, зегьы, анацәа, абацәа зегьы нас, родительцәа зегьы алархәны иҟан. Убас ашьҭахь ашкол аттестат аниоу ашьҭахь ар ашҟа макьана иқәра аҵанакӡомызт, ауадаҳара сымаҳә саб Уагьина аус иуан, ауадаҳараҟа дигеит. Ауадаҳара дахьигаз аскәсан уа аус иуан. Данааи егьи адырҩаҽынгьы дцарц цәгьа исымбаӡеит. Мама, иҳәеит, сара уажәшьҭа сцаӡом уахь, иҳәеит. Ара ибымбаӡои ателевизор аҟны, иҳәеит, Гиви Агрба дықәхон есқьынагь, иҳәеит. Ахәыҷқәа арра зықәнагоу Аԥсноуп, арра шәхажәго, арра шәхажәга ҳәа есқьынагь иҳәоит, иҳәеит. Сара ашкол салганы зегьы уара сықәланы са исычҳаӡом, мама, иҳәеит. Иԥхашьарами, иҳәан, 5 мая арра дцеит. 92-м году. Арра дцеит. Убра дахьнеизгьы, нас, ара Валери иҳәазаргьы акәхап, убрагьы авилис дақәтәан. Авилис дақәтәаны, ҽнак, убас исеиҳәаны, исеиҳәаз ажәақәоуп ишәасҳәо. Убас сеиҳәеит ҽнак, сара, иҳәеит, шьымҭа, ауха, иҳәеит, Гиви дганы саауан поздно, иҳәеит. Сааиуаз акәымкәан, ахалаиа сикит, иҳәеит. Усҟан гвардиа ахалаиа иманы Аҟәа даламзи? Ахалаиа сикит, иҳәеит, саник, уабаҟаз ҳәа иҳәан, иҳәеит. Абас сеиҳабы дганы саауеит ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Уара амашьына уӷьычзар ҳәа иҳәан, иҳәеит. Амашьына сӷьычзар, ачастҟа ателефон уаст, нас еилукаап ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Другой раз не попади ҳәа даасықәмырхт, мама, абас, абас исеиҳәаз, данааиз исеиҳәан дцеит. Ашьҭахь исааиуаз аҽны, аибашьра иналагоз аҽны, абри раба такси дақәтәан Аҟәа дыҟан. Аха ачастҟа днеизаарын, ахәыҷы дсымбаӡеит, иҳәеит, Аҟәа аибашьра ыҟоуп ҳәагьы имҳәаӡакәа абра дааит. Ара дахьааиз аусҳәарҭа ашҟагьы ианааиаҳа, иаразнак ишәарыцага маҭәақәа ааишәҵаны, ишәақь аашьҭыхны дцеит. Иара убранӡагьы даҽак шәасҳәап. Абра ателевизор ҳадтәалоуп сгәыла Ҳалошь Таниагьы саргьы, Аргәын даақәгыланы ус иҳәоит, аибашьра иалагт иҟоу ҳәа. Чрезвычайное положение ҳәа данаақәгыла, акәукәа ҳәа сыҳәҳәоит, зегь сыхәҷуа дзыҟоу сымдыруеи бара. Санынаԥшы, абри дахьҭахаз аҭыԥ аҟныҵәҟьа ԥсак гылоуп, абас дадгылоуп. Абас ҟаиҵоит. Абри арожокқәа иҭозу, мамзар ас ҟаҵаны имгәа инапы ҭакызу сыздыруам. Уа, бара днука дыхоуп, бымбаӡоз ҳәа акәукәа ҳзыҳәҳәеит. Уаҳа саанымгылаӡакәа сџьыба абра амагазин ҳашьҭахь иҟоуп. Уа, бара аибашьра иалагт, бара Науригьы дызбеит, акы ааҩаҭахызшәа иҟоу жәбонда ҳәа уасҳәеит. Уи асааҭ 3 рзы еиԥш акәын, абас 2-3 рзы еиԥш акәзар ҟаларын. Асааҭ 5 рзы дыман иаакылсит. Иҵи анышә днамадан, иаразнак абџьар шьҭызхыз иакәын аб Анатоли. Абџьар ишьҭихуаз ҳәа имазгьы ишәарыцага акәын. Акыр шықәса раахыс ахархәара зимҭацыз егьи икаруал шәақь ауп ишьҭихыз Анатоли иԥеиҳаб Даур. Нас уи ихатә харџьала апулемиот ааихәеит. Даур дҭаацәаран, ԥшьҩык ахшара драбын. Иашьа данҭаха ашьҭахь, уажәшьҭа аҩнаҭаҟны дзаҵәын, аха Мамзаргьы аӡәы иҳәар иума, уаанкыл, ухы хьча ҳәа. Иара убасҵәҟьа абџьар шьҭырхит Анатоли имаҳәцәа Славик Ԥимԥиеи Мирон Ломиеи. Ажәакала, ари аҩнаҭаҟны хаҵа зхылоз уаҩ днымхеит, зегь хаҵаҵас игылеит. Рыцҳарас иҟалаз, ацәгьара ахы ҟәыннашьом ҳәа, ари аҩнаҭа иаиухьаз ацәыӡ маҷызшәа, аиааира аагара рацәак шагмыз, Шрома ахақәиҭтәраан дҭахеит Анатоли иҷкәын еиҳабы Даур Агрба. Аибашьра анеилгоз амш аҽны, сентиабр 30 рзы дҭахеит Анатоли имаҳә, иԥҳа Фаиа лыԥшәма, Ҟәланырхәа ақыҭа иааӡаз Славик Ԥимԥиа. Шаҟа хьаа, шаҟа гәырҩа ахнагараны иҟааз ари аҩнаҭа. Абарҭқәа зегьы згәы иазышьҭнамхыз ан Зоиа лшьапқәа лымнахит, лгәабзиара акыр иуашәшәырахеит. Ункыл, аҩны уара аӡәк уоуп шьҭа исзынхаз ҳәа абас шәымҳәаӡеи? Уи усҟантәи аамҭазы уҳәоит ҳәа, уҳәоит уахарҵаӡомызт, убасҟан убас ауп хыс ирымаз, абри ҳаԥсадгьыл ҭацәаанӡа ижьышьа ҳамам ҳәа убас акәын хыс ирымаз. Аҷкәын са стәала даара сиҳәеит, уеиҵбы дҭахеит, иҟалозар уаангыл, сҳәан, аха сҳәатәы ахаимҵеит. Сҳәатәы ахаимҵеит, сыԥсадгьыл азы сыҟоуп, сыԥсадгьыл азы. Са исымхьчар, ҳазынтәык ҳаҽԥхьаҳәо ҳалагар, ҳаԥсадгьыл зыхьчода ҳәа, ахақәиҭра азуада ҳәа абас иҿы ирҳәеит. В Шромской операции задействован был наш батальон, и сам лично Даур и отец проявляли, как сказать, ну, были инициативны в группе самые, потому что вдохновлял, отец вдохновлял, и все ребята шли за ним, зная, что там были, в общем-то, переломный момент был для того времени, что вот если мы возьмем Шрому, освободим, значит, вся Абхазия будет освобождена. И как раз вот группа попала вот в центр событий, вот, где проходили ожесточенные бои, вот непосредственно, потому что батальон находился из 360 человек, а их было где-то во взводе, в ихней команде, человек 30. И они попали в центр вот этот события и пострадали больше всех, как бы. Вот. А там, конечно, самое, Даур Агрба проявлялся. Просто у него внешний вид, сам он был. Просто даже мог бы он не говорить, как-то он встал, значит, группа становилась за ним, шла вперед. В общем-то, задачи, которые были поставлены перед ними, всегда не выполнялись. Не было такого, чтобы какие-то моменты, там, чтобы за кого-то сказать, самое, что вот они не выполнили задачу. Вперед, вперед, вперед. Ихы-иҿы анауишьҭагьы, ус иаҳхәмаршәа иаҳҳәо, уара ақырҭқәа уаарԥыхьашәар иуцәшәангьы ицар ҟалап ҳәа. Абас агәымшәара змаз хаҵан, иашаҵәҟьаны. Иҟазшьа акәзаргьы, иуаҩшьа акәзаргьы, иара еснагь дычча-ччо, акы ыҟаӡамшәа, абас дааҳалагылан, угәы иаахәон, угәы шьҭихуан, абас, абас. Ҷкәына бзиан. Ирҳәоит, зегь раасҭа иуадаҩуп ҳәа, аибашьраан иузааигәоу ауаҩи уареи шәеивагылан шәанеибашьуа. Аб Анатолии аԥа Даури алахәын Џьумка Чирикбаиа командаҟаҵаҩыс дызмаз абаталион. Аби аԥеи ахьеибашьуаз архәҭа командаҟаҵаҩыс иамаз иакәын Сергеи Анқәаб. Аб Анатоли иоуп изҭаххаз иԥа иара икомандаҿ дыҟазаарц. Сҵеицәа аӡә дҭахахьеит, абри исзынхаз ихьчара сылсыршароуп ҳәа иҳәеит уи. Ус игәы иаанагон иара, аха рыцҳарас иҟалаз, аԥа данҭаха ашьҭахь, аб иоуп изылзыршаз уи ибаҩ аӷацәа ирзынмыжькәа амца ашыра алгара. Ҳхаҿы иаҳгап, шаҟа ауадаҩра ацу, аб аԥа данивыршьаалак, ихала заҵәык иԥсыбаҩ амца алгара аниқәшәалак, иҩнуҵҟа дҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иџьоушьаша, усҟан аб хьаа дус имаз амца ицәалахаз Аԥсны абираҟ акәын. Первый Цандрыпшский батальон имел свой флаг первого батальона. И мы с ним шли в бой. Группа Анкваба Сергея, где находились Агрба Тоня, его сын Даур, они несли вот этот флаг. Но были такие ожесточённые бои, где полностью группа попадает под артобстрел, и вместе с флагом и ребятами аж закопало их всех. И погибли, очень много ребят там погибло. Когда ребята погибли, уже Тоня знал, что его сын погиб, передал ребятам, чтобы они его спустили, занимались им, да, тело погибшего. А сам взял флаг батальона и пришёл к командиру батальона. Да, да, трудно найти, всё нашёл. Пришёл к командиру батальона. У нас командир батальона был Чирикбаев Джамал Владимирович. Когда увидел флаг, и он, зная, что его сын погиб, и он Анатолию говорит: «Твой же сын погиб», говорит. «Да, говорит, я знаю, что мой сын погиб, говорит, но флаг важнее, говорит. Если флага нет, значит, батальона нет. Мы существуем как батальон, флаг у нас». Он, держа флаг, был насколько удивлён наш командир, что у нас есть такие отцы, дети, сыновья, которые стойко могут держаться самые. И с такими людьми уже было ясно, что Сухуми будет освобождён, и вообще будет Абхазия освобождена. Абри шәара шәыҷкәын данҭаха, иԥсыбаҩ арахь ирыҭан абри абираҟ, хьаас ишәкит ҳәа, абри абираҟ аӡара ҳәа. Ишԥаҟалеи убри ахҭыс? Вещмешок иҭан абираҟ. Шәара? Абра иҟоуп уи уажәгьы. Аминомиот ҳаҟоуп. Ҳахьтәаз атраншеиаҿы аминомиот ҳаикит. Ҳаикын, ианеиманажь, сшьамхышқәа анышәҭыганы искасыжьуаз, аҩбатәи ашәҵәҟьа илаҳаит. Убра дҭахоит акорки ҷкәын. Корки. Корки, аа. Дабатәиз уи аҷкәын? Гагратәуп. Гагратәуп. Убра дҭахоит Касиан Алиоха ҳәа аерман ҷкәын дҳаваршьауан. Абас иара саҳа идтәалан, аҭаҭын сахар сҭахуп, иҳәеит, сандәылҵны сахоит иҳәан. Уара абри обстрел иалгаанӡа уаангыл сҳәеит, аха ани ус рҳәоит, нас ажәытәуаа иажьылх дагозаарын ҳәа. Дахьындәылҵыз ыҟами, убригьы ыҟами абра. Ирыжоуп абыржәгьы иҵәахны, аснарад ахьеиқәшәаз иҟәаҟәаны, ари аснарад абра иҵәахны исоуп, ирыжоуп. Афлаг, абни аснарад анҳалаҳауаз, рызынтәык ахәрақәа роуп. Рашьҭахь имгьежьыр амоуп. Сара анышә схәыҵан, свещмешокгьы саргьы анышә ҳхәыҵан. Ари усгьы дыԥсит ҳәа акәхап, нас, ус уԥсы изқәысҵо сыздыруам, амц аҳәара сҭахым. Ицеит, сҳәатәмата салҵ, свещмешок анышә аҿы иҭахеит. Ари аҷкәын дҭаханы далган данаазга, Џьумка, аԥсаҭа бзиа, азнамиа абарҭ ақырҭқәа ирԥыхьашәар, ҳазнамиала иаҳхыччо иалагоит абаақәа. Ишәзаҵхоз арбан анышә иаҵоуп ҳәа, убас Џьумка иасҳәеит. Иҭахашьа шԥаҟалеи, дышԥалыжәгеи? Ари, ара Бганба ҷкәынцәак ҩыџьа ыҟоуп, Бганба Толик ҳәа ыҟоуп, иҷкәынцәа. Инасхҭханы итәан. Гранатомиотчик са сҟны дыҟан, урыс ҷкәынак, Олег ҳәа. Ижәла абра ианажьеи? Исенко. Исенко. Абанҭ хазны итәан, атанк ааиуазар ҳәа ҳаихсуеит ҳәа. Папа, иҳәеит, арҭ ҳҩызцәа рызынтәык хәны иргеит. Абанҭ аҩыџьа ах икамны иҟоу, иҳәеит, икажьны ҳцажьыршьуеит, иҳәеит. Снеины исыҟоу еилкааны сааиуеит ҳәа убри иҳәеит. Уара аԥсра илаҿуп, уаангыл, иҟалозар, сҳәеит. Папа, абанҭ ҳкажьны ицажьашьа ишшуеит, иҷкәынцәоуп, уареи сареи ҳаҳауӷәӷәашәа ҳауп. Снеины исыҟоу збоит, иҳәан дахьнеиз уа дыршьит. Дыршьит, иҟасҵоз, иҭадаз уаҩ ҳаҟаӡамызт. Иареи шәареи шәакәын. Иареи сареи ҳакәын. Абас 100-бжака метр аҟара дырҳәазо дызгеит. Ашьҭахь аҷкәынцәа ҳақәшәан. Да, иашоуп. Ари усгьы нас, Даур рыцҳа иԥсы ихиххьан. Абганба ҷкәын ӷәӷәантәхон. Сашә сҟәаҵ сҳәеит, абри Абганба ҷкәын далаагап сҳәан, Абганба ҷкәын дааган дышьҭаҵаны дсырҭеит, струпгьы ааганы уа ишьҭаҳҵт. Ашьҭахь Аҷкәынцәа, џьумка ҩышьҭын аҷкәынцәа, сыбаҩгьы ҭыргеит, Абганба ҷкәынгьы дҭыргеит. Абганба иахьагьы иԥсы ҭоуп, инвалидхеит, аха иԥсы ҭоуп иахьагьы. Аб Анатоли уи иԥа Даури Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ажәыларақәа зегьы рылахәын. Реибашьра хацыркын Мамзышьха ахақәиҭтәра ала. Усҟан Анатоли Агрба аибашьцәа драԥхьагылан, драԥхьагылан Гагра, Цандрыԥшь, Гьачрыԥшь рхақәиҭтәраан. Нас аамҭақәак рзы Гагратәи ахырхарҭаҿ Аԥсны аҳәаа зыхьчоз иреиуан. Насоуп аби аԥеи злаз абаталион афронт Гәымсҭатәи ахырхарҭахь ианиагаз. Ирацәоуп ахҭысқәа 60 шықәса ирҭыҵхьаз Анатоли Мџьыҭ-иԥа Агрба ивагылаз аибашьцәа ԥызара анарзиуз, ихала заҵәык аԥшыхәра дцаны аӷа имаӡақәа иӡдыраан ианааигоз, Анатоли ивагылази дызвагылази рыхьчара, ацәыӡқәа маҷны аиааирақәа рахь рнеира хықәкыс иман. Убарҭқәа зегьы рзыҳәаноуп дызлаз абаталион аибашьцәа еицҿакны Анатоли Агрба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵара даԥсоуп ҳәа зырҳәаз. Тониа Маџьыҭ-иԥа иашаҵәҟьаны 60 шықәса дырҭысхьан. Дырҭысхьан. Бык еиԥш ҳбаталион аҿы ҳагьиазҵаауан иашаҵәҟьаны, ажәа ҟәышқәагьы ҳаиҳәон, ҳаизыӡырҩуан иашаҵәҟьаны, убасҟак игәаанагара, убасҟак иҟазшьа, убасҟак иуаҩра, иара уажәы шәахьихәаԥшуагьы ижәбаратәы шәауп. Абас зегьы гәныла игәнызгоз хаҵан. Иашаҵәҟьаны ҳарҭ комиссарк иаҳасабала абас пату иқәҳҵон зегьы. Иара иқәлазқәаз усҟан, иара егьыс иҟоуҵашақәа аибашьра аганахьала ирацәан, аха иара бџьарк кны иҳавагылаз, дҳавагылт, иашаҵәҟьаны. Шәара Бзыԥаа шәрывагыланы шәеибашьуан. Шәгәы иаанагозма Бзыԥаа рҵеицәа абри аҩыза афырхаҵарақәа рылоуп ҳәа? Сара раԥхьа инаркны, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, ҳҭацацәа роума, абриаҟара агәы рымоуп ҳәа сара сгәаанагара ыҟамызт. Аха абарҭ ирылаз арбану сыздыруам, рыԥсадгьыл ахьчара азын, рыуаажәлар рзын, реиашьара азын абриаҟара агәҷыдақәа аадырԥшит, ашәара ҳазаку адунеила аӡәы издыруамызт. Да, уажә шәылшәыршома хҭыск ҳзеиҭаҳәара, шәҵеицәа, Бзыԥаа рҵеицәа афырхаҵара ду ахьаадырԥшыз? Сара убри сгәы иаанагоит, ари жәытәнатә аахижьҭеи Бзыԥҭа ақыҭа қыҭа ҭбаан. Абарҭ ақыҭа иаланхоз рызынтәыкгьы уск анырӡбо, ҩадоума, ладоума, уск анырӡбо убри ааины еизон. Убри аҟынтә ҳаҷкәынцәагьы афырхаҵара аҟны убриаҟара рылшаны иҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анатоли иҷкәынцәа ҩыџьа шҭахазгьы, аибашьрахь дымцакәа иҽникыларц, иуа иҭынха дызцеибашьуаз ишиабжьыргозгьы днымкылакәа, аибашьратә мҩа иациҵеит. Аԥсны аӷа даларцаанӡа иҩны днаҵаианы ихы нықәимҵеит. Анатоли Маџьыҭ-иԥа, шәара абри ашҭаҟны шәанааиуа иарбан хәыцрақәоу шәауа? Хәыцрас исоу убри ауп. Иахьа ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, ҳҭацацәа рхы зқәырҵаз, абра санааҭашло исгәалашәоит, абас апамиат бзиа рызргыланы, ҳауаажәлар рпамиат, иҭахаз ҳаҷкәынцәа рпамиат ргыланы иҟаҵаз убас сгәы аанагара ыҟоуп. Иахьа ҳаҷкәынцәа мԥсӡацт ҳәа ауаҩы иҳәаратәы аамҭа ҳҭагылоуп. Ара иуҳәозар, уҳәатәы рацәаӡоуп. Абра зыхьӡ-зыжәла ану аҷкәынцәа, шәара шәыҷкәынцәа реиԥш ишәыԥхьаӡоз ӡәыр дыҟоума? Абарҭ рызынтәыкгьы сара сыҷкәынцәа ҳәа здалсхуа, здалсуа иҟаӡамызт, рызынтәыкгьы сыҷкәынцәа рықәлацәа роуп, сыҷкәынцәа реиԥш абас гәалас исымоуп рызынтәыкгьы. Рҭахара. Рҭахара. Шәара шәыҷкәынцәа ирзааигәақәаз аҩызцәа зусҭцәада иаҳа? Аҩызцәа ирзааигәаз рацәаҩуп. Абарҭ иҭахақәаз. Иҭахақәаз рҟынтә Анқәаб Сергеи дыҟоуп. Ацыкәиа Гена дыҟоуп. Абас аҷкәынцәа рацәаҩны рҩызцәа, рықәлацәа ирыцеибашьуаз убарҭ ыҟоуп. Аха урҭ макьана аԥсҭазаара ӷәӷәаны ирыгу анцәа иҟаиҵааит, рыԥсы ҭоуп. Рыԥсы ҭоуп. Ирывыршьааз рахьынтә. Ирывыршьааз рҟынтә иҟоуп. Аерман ҷкәын Касиан Алиоха ҳәа, ара Кәтышәха ҳантәаз, убраҟа агитарагьы ирҳәо, акадрагьы ыҟоуп, убри, нас, убри дыҟоуп, дыҟоуп. Абра аҷкәын иҭахаз, абырсыц ҷкәын, Закан ҳәа иарҳәон, аҷкәын иҳалыршаз. Ара дыҟоуп. Абра Бигәаа Каки ҳәа дыҟан, адунеи иԥсаххьеит, иҷкәын, убригьы дҳалыршьааит, дыҟоуп. Ара зыԥсы ҭоу рҟынтә Гыцба Гена дыҟоуп. Абарҭ аҷкәынцәа ыҟами. Абарҭ сыҷкәынцәа реиԥш сара ҩгьы лыхц сымаӡамызт, рызынтәык сыҷкәынцәа реиԥш исыԥхьаӡон, рыԥсадгьыл азы ыҟами зхы хазҵоз роуп. Усҟан аибашьра ҟалаанӡа Анатоли Мџьыҭ-иԥа Агрба игәы шьҭыхны, ижәлар дышрылагылаз еиԥш дыҟоуп иахьагьы. Ус ицәаҩазароуп аԥсуа хаҵа ҳәа дахәаԥшуеит иара. Уи изымҵаакәа, иқыҭа Бзыԥ ҭахра злоу азҵаарақәа рыӡбӡом. Ақыҭа хада Ҭамаз Леиба дқәыԥшуп, ԥышәа дук имам, аха уи Аԥсны афырхаҵа Анатоли Агрба иеиԥш иҟоу абырг бзиа дахьивагылоу насыԥуп. Ишьҭыху азҵаараҿ иҟәыӷоу абырг данизҵаалак, иажәа даназыӡырҩлак, иаҳа игәы ҭынчуп, иусқәагьы маншәалоуп. Аԥсны афырхаҵа шәоуп. Аиҳабгьы еиҵбгьы Бзыԥ ақыҭан изҿыԥшуа абырг бзиа шәоуп. Ишәылзыршәшеи, шәара ишәызҭеи абри аҩыза агәыӷәӷәара, абри ауадаҩра шәаиааиратәи? Ари агәыӷәӷәара амшара сылазҵаз абри ауп. Са саныхәыҷыз нахыс абарҭ ҳабацәа ирҳәоз саҳауан. Ақырҭқәа рымшала иаҳхҭасхьоу, ҳабдуцәа ирыхҭасхьаз, ҳабацәа ирыхҭасхьаз, абри енагь гәҵахас исыман. Са сгәы иаанагон, убас сгәы иснаҭон, аиааира аагоит, икьасахаргьы аиааира аагоит, ахақәиҭра ҳауеит ҳәа, аха абри ахьԥшымра ҳаиҿыз, абри сақәгәыӷуамызт. Иахьа абри ахьԥшымра иаабаз аҿы, иҳалшаз ахәыҷы, ҳзыҟамҵаз ауп сгәы иалоу акәымзар, иҳалшаз ахәыҷы, иҵегь заҳзыҟамҵо, иҵегь ҳаиқәшәаз, рыбжьарала ҳаиқәшәаз, иҵегь усқәа аауратәы ҳаҟан. Ҳаҟан. Ара ҭоурых рацәоуп, иуҳәозар, иӷәӷәаны ара разведка санцоз аума исықәшәт, атанкқәа ҭаархартәы, амашьынақәа ҭаархартәы иҟалеит, аха бжьарала ҳаиқәшәамызт, ацентралкақәа кны ыҟами, дара иқәныхла иҟан убри аҟынтә. Абриҟара бџьарк ӡымкәа ҳАԥсны аиааира ганы, рыԥсадгьыл хьчаны, рыԥсадгьыл ахьԥшымра ииуз, абри сгәы азынраҳауеит. Иахьа убас сгәы иаанагоит сара, ҳаҷкәынцәа ҭамхаӡеит, баша иҭамхт ҳәа уҳәартә аамҭа ҳҭагылоуп. Иаҳзынхаз ҳҵеира, ршьа ауны иаҳзынхаз, дара ирызнымҵыз нырҵо, инырҵо гәыбзыӷ нырҵартәы, абри иҳазшаз иҟнытә саҳәоит. Уи нас исҳәарц, ари уҳәозар иуҳәаратәы иҟоуп, аха аамҭа рацәаны ишәымсхыр ҳәа сшәоит. Ара иӷәӷәаны акабардинеццәа ыҟами, иҭахаз, иҳавыршьааз ҭаагеит, рымҩақәа ҭаагеит, рыԥсадгьыл ашҟа идәықәҳҵеит. Ари иаҳзыжуз аажит, ари иаҳзымыжкәа азин ҳарымҭаз, дара рыԥсадгьыл ашҟа идәықәҳҵеит. Ари исыхҭацаз хәыҷык ирацәоуп, аха ари зегь узҳәом. Иахьа ҳгәы наҳкыло, ан лакәума, аб иоума, ҳгәы зланаҳкыло, ҳаҷкәынцәа баша иҭамхт ҳҳәаратәы убас иҟоуп. Аишьцәа Аграа, Даури Наури рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу, рбаҟақәа ахьгылоу ахь ирлас-ырлас иааиуеит рҩызцәа ирыцеибашьуаз, ақыҭа анапхгара, ауаҭәанха. Арахь ирлас-ырлас дааиуеит рыҷкәынцәа анҭаха, ҷкәынас иҟарҵаз Валери Агәмаа, уи ара изгәакьоу ҩнаҭаны иԥхьаӡоит. Аамҭа хәыҷык, ԥсеивгарҭак аныҟаз, аамҭак аныҟаз, ҳааилон абра. Убри инаркны нас абри аҭаацәара дара ҳаизааигәаны ҳҟалеит. Аҭаацәа ус ирҭаххеит, абра ҷкәынс ҳәа ирҳәеит, рҿы еидырҳәеит, нас саргьы, сара саб дунеи иԥсаххьеит, абык еиԥш сизааигәоуп, сан дыҟоуп, аҩбатәи сан ҳәа дысыԥхьаӡоит, абра Зоиа. Зоиа. Инаамҭан дсымоу, сҭаацәа сыманы саауа, аимадара бзиа ҳамоуп, сара иахьынӡасылшо, цхыраарак сыҟаҵо, срыцхраауа, срывагылоуп, сара анык-абык еиԥш исыԥхьаӡоит. Зҵеицәа ҩыџьа зыцәҭахаз ари Аграа рыҩнаҭа ахылаԥшра бзиа амоуп араион анапхгара рҟынтәи ҳәа рҳәоит. Гагра араион аиҳабы Асҭамыр Қьецба инапхгарала рыҩны ахыбра арҽеира бзиа аарҭеит. Иара убас ари аҩнаҭа рылаԥш ахуп Бзыԥҭа ақыҭа анапхгара рҟынтәигьы. Ан Зоиа лакәзар, есышықәса Гагра КБРЦ аҟны лҽылхәышәтәыртә аҭагылазаашьа лырҭоит. Ан Зоиеи аб Анатолии рықәрахь ианнеи, ачымазарақәа ианыхҭарк, хышықәса раахыс дара рыҟны дыҟоуп рыԥҳа Фаиа, аибашьраҿ зыԥшәма дҭахаз. Уи абыда илааӡаз лыхҩыхшарагьы лнапы рыгмыжькәа, лани лаби рбара лхахьы илгеит. Иахьа руководство иаҳхагылаз сааикәыхшоуп, Тамаз Леиба, ҳахьӡла, ҳхәыҷқәа рыхьӡла, 70-ҩык иҭахаз рыхьӡла памятник ыҟамызт, апамятник бзиа ҳзаҟарҵт. Ҳаҷкәынцәа уажәшьҭа иҭамхт ҳҳәартә, убри ҳгәаланаҳгаратә ҳаҟоуп. Ари ҳанышәынҭрақәа, иашоуп, иҳалшоз ани аби ҳазҭаху рымчала иҟаҳҵеит анышәынҭрақәа, аха ари иаҳзеиԥшрахаша ҳаздырӡом. Агьи дунеи иақәлахоит, ԥсуа еицкаран дахьынӡаҟоу, абри апамятник идыргоз адунеи иақәлахоит ҳәа. Абриаҟара сыҷкәын убрахь дыҟан аиҳабы, ари убрахь дыҟан, убарҭ еибганы иааит ҳәа анцәа сиҳәаӡомызт бара сара. Анцәа сызиҳәоз, еиҳ, Аллаҳ сумыҳәои, Славик Арӡынба, уҭыԥ аҟны уҩеины Аҟәа унатәаны анызбалак, саақәгылон сыкәашо ҳакәырбан исықәын. Убри Аҟәа анырга, сыҷкәын ицықәсгьы мҵыцәа дара ҭәара ҳасықәгылон сыкәашеит. Убас абыржәгьы уажәшьҭангьы даҽакала аӡәы симԥхьаӡа, абыржәы Аԥсны каамеҭкала ибзиахаргьы даараӡа уамак ҳа ҳзылазар ибоуп, ҳахәыҷқәа злакым. Аха убас сара исҭахуп, схы нырхыр исҳәоит ахәыҷқәа рышҟа, аҿар иаҵагылаз, ламыс змоу анацәа ирхылҵыз, абацәа ирхылҵыз, рыхәпату ақәырҵаат, ҳаҷкәынцәа ршьа каршны цәгьала Аԥсны иаҿырхыз пату ақәырҵаат. Рхы бжьарымхааит. Абыржәы еиԥш ацхыраара Аԥсны иамаӡамызт, аха ауаа рхы карыжьӡомызт. Рхы шьҭырхуа, абзиарақәа рбуа, аҿар абзиара аларбо Анцәа иҟаиҵаат. Ҳааԥсара азгәаҭаны, иазынхаз гәаҭаны, ҳҵара иҳаҵоу гәаҭаны, абри пату ақәҳҵар сҭахуп. Ари ахьԥшымра иаҳзаазгазгьы, аиааира ҳзыргазгьы ҳауаажәлар роуп. Ҳауаажәлар иахьа изхәаԥшуа, изҭагылоу аамҭа ҳпату ҳзақәҵар, ҳныҟәнагаратәы, ҳааӡаратәы абри збоит. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵо ԥсра иқәӡам ҳәа рҳәоит. Аби аԥацәеи зыԥсадгьыл ахьчара зхы иамеигӡаз рыхьӡ анаӡаӡатәразы Аграа рымҩа ҳәа, Бзыԥҭан амҩақәа руак иахҵазаарц ҳәа агәаҳәара рымоуп урҭ рфырхаҵара здыруа ирыцеибашьуази изланхо ауааԥсыреи. Агәра ргарц рҭахуп уи агәаҳәара шынагӡахо ала. Избанзар, агәымшәаразы амедаль занашьо Наур Агрбеи, Леон иорден занашьо Даур Агрбеи, урҭ раб Аԥсны афырхаҵа Анатоли Агрбеи рыхьӡ ҿырԥш дус иҟаҵаны еимырдалароуп изызҳауа абиԥара.